Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hakarak informa ba ita-boot sira katak Amu Papa Francisco sei hala'o vizita iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Tanba ne'e tuir oráriu katak durante vizita Amu Papa nian iha Timor-Leste, sei hala'o mós vizita mai iha Asosiasi Lembaga Misionáriu Awam ka Madre Alma sira iha Praia dos Coqueiros, Dili. Tanba ne'e atu hatene kona-ba preparasaun saida maka husi kongregasaun ka husi Madre Alma sira prepara hodi simu vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste. Ha'u sei halo entrevista ho Superiora Komunidade Alma Timor-Leste, Madre Gertrudes Bidi. Loron di'ak ba Madre. Loron di'ak maun nia. Madre bele esplika uitoan kona-ba persiapan apa yang dilakukan oleh Alma untuk menyambut kunjungan Papa Francisco ketika tiba di Timor-Leste? Oke, terima kasih. Seperti tadi sudah dikatakan bahwa nanti Amu Papa datang di komunitas Alma itu pada tanggal 10 September 2024. Jadi pada tanggal itu persiapan-persiapan yang akan kami lakukan di sini, yang sekarang sementara kami lakukan adalah nanti ada menyanyi bersama, semua suster-susternya akan menyanyi salah satu lagu, dan yang kedua anak-anak akan menari babadok tradisional dari Timor, dan yang ketiga nanti ada satu lagu dari bahasa Italia, nanti yang akan menyanyi bersama anak-anak asuh kami dengan para suster. Itu persiapan-persiapan yang akan kami lakukan saat Amu Papa visitasi ke sini. Dan juga persiapan-persiapan lainnya itu, yang lebih penting itu adalah persiapan, karena ini kunjungan khusus untuk anak-anak, kami persiapkan itu kesehatan yang baik untuk anak-anak kami yang akan bertemu dengan Amu Papa, dan juga persiapan hati kami untuk menyambut kedatangan Amu Papa. Dan anak-anak nanti yang akan bertemu dengan Amu Papa, anak-anak yang tinggal bersama dengan kami, mereka ada 18 orang, dan yang lainnya itu adalah anak-anak yang setiap hari, dari hari Senin sampai hari Jumat, datang terapi di tempat kita. Itu yang tinggal bersama dengan keluarga, dengan orang tua di luar dari komunitas. Jadi jumlah semua anak-anak yang akan bertemu Amu Papa nanti ada 60 orang. Jadi yang di luar dari 18 orang itu, nanti tanggal 9 September, sore hari, mereka akan diantar oleh orang tuanya, mereka akan tidur di rumah di sini, di komunitas ini bersama dengan kami. Nanti suster-suster ini yang biasa kami mereka panggil ibu-ibu ini akan mengurus mereka, mandikan mereka, kasih makan mereka, tidur bersama dengan mereka. Tidak hanya yang kami layani setiap hari di sini, tetapi yang tinggal dengan orang tua pun tanggal 9 mereka akan datang semua di sini. Dan kami perlu persiapkan juga tempat untuk supaya mereka bisa tidur dengan aman, dengan nyenyak di sini. Supaya tanggal 10 pagi ketika Amu Papa datang ke sini, anak-anak sudah standby semua di sini karena kunjungannya itu pagi hari. Jadi itu yang penting. Jadi anak-anak itu sehat semuanya, supaya mereka bisa dengan sukacita, dengan senang, dengan gembira bisa bertemu Amu Papa tanggal 10 September nanti. Terima kasih. Bagaimana koordinasi dengan tim protokoler dari pemerintah mengenai program ka acara-acara yang akan dipersiapkan antara Alma dengan pemerintah ketika menyambut Papa Fransiskus ketika kunjungan di Alma? Ya, koordinasinya dengan pihak pemerintah ya berjalan dengan baik, dan baru kemarin sore sudah ada serah terima dari pemerintah soal pembangunan ini kepada gereja. Itu sudah terlaksana kemarin sore. Dan juga untuk protokolernya, untuk semuanya diatur dari pemerintah, mulai dari keamanan, persiapan-persiapannya itu nanti diatur dari pemerintah, dan kami punya komunikasi yang baik, gitu. Apa yang mereka rekomendasi untuk Alma ketika untuk menyambut Papa ketika kunjungan di Alma di tanggal 10 nanti? Ya. Rekomendasi dari pemerintah ya, anak-anak itu perlu mempersiapkan dengan baik anak-anak itu, karena memang kunjungan ini khusus untuk anak-anak. Jadi dari pemerintah juga ini anak-anak ini adalah termasuk juga anak-anak negara, anak-anak gereja, anak-anak Tuhan Allah. Jadi semua memperhatikan anak-anak ini supaya Amu Papa datang itu memang benar-benar bertemu dengan anak-anak yang macam-macam defisiensia itu. Perlu mempersiapkan anak-anak dengan baik. Apakah ada persiapan juga, misalkan ada makanan untuk makan bersama dengan anak-anak atau apa? Kalau persiapannya nanti untuk ke sini Amu Papa datang kan dengan timnya, dengan semuanya itu. Kalau untuk anak-anak, kita akan mempersiapkan makan minum untuk anak-anak. Tetapi untuk Amu Papa itu kan ada timnya yang mengatur, jadi bukan dari kita, dari pemerintah atau mungkin dari gereja ya, dari timnya Amu Papa sendiri. Gitu. Ada informasi bahwa di sini, ada di Lembaga Alma juga mempersiapkan satu kamar untuk Papa ketika ke sini bisa istirahat sementara untuk sebelum melakukan pertemuan dengan anak-anak. Oh, kalau persiapan kamar sih, ada kamar tamu kecil satu itu, tetapi karena di situ kan ada kamar mandi, kita persiapkan, siapa tahu nanti selama Amu Papa berada di sini, tiba-tiba harus ke kamar mandi, ya kita mempersiapkan itu. Iya. Aleinde entrevista ho Superiora Komunidade Alma Timor-Leste, Madre Gertrudes Bidi, ami mós halo entrevista ho Madre Marta dos Santos ne'ebé durante ne'e mós tau matan ba labarik sira ne'ebé ho nesesidades espesífiku, hodi ko'alia kona-ba saida maka sira prepara, liuliu prepara labarik sira em termos múzika no poezia ne'ebé sira sei prepara hodi simu vizita Amu Papa nian. Madre bele esplika uitoan kona-ba oinsá to'o oras ne'e, liuliu ba ensaiu sira, ba labarik sira ne'e oinsá? Di'ak, obrigada ba tempu. Agora daudaun ami prepara múzika no mós ho Babadook likurai ba atu simu Amu Papa. Tan ne'e to'o agora daudaun ami prepara ho di'ak ho labarik sira. Liuliu sira ne'ebé mak sei hela iha ne'e, la'ós labarik ne'ebé mak di'ak liu maibé hotu-hotu tampil. Tuir sira-nia nesesidade ne'ebé mak iha fatin ida-ne'e. Ho sira-nia kondisaun ida hanesan ne'e, oinsá ita fó treinu ba, fó ensaiu ba sira, tanba sira ho kondisaun ne'ebé diferente ho ema seluk? Di'ak, hanesan ohin husu ona katak sira ho kondisaun ne'ebé diferente. Tanba ami koñese ona ami-nia oan sira durante sira hala'o formasaun no terapia iha fatin ida-ne'e. Ho nesesidade ne'e espesiál, mungkin nia kapasidade iha tebe, berarti nia basa Babadook. Ou nia iha múzika kanta nian, hananu kanta, berarti nia iha kanta. Ne'ebé formasaun la'o ho di'ak ho sira. Kantiku sira ho lian Tetun, ho lian italianu ida no lian Tetun, ho lian, ya, Tetun. Kanta ne'e ho ninia signifika ka ninia arti ne'e oinsá kanta ne'ebé sei hananu bainhira simu vizita Amu Papa? Katak ami ho nia signifika katak ami agradese tebes ba Na'i Maromak, ba grasa no bensaun ne'ebé mak ami hetan espesiál, liuliu Amu Papa bele mai vizita ba labarik nesesidade espesiál sira iha fatin ida-ne'e, no mós sira ne'ebé mak mai hamutuk iha ne'e. Tuir informasaun katak depois de sarani sira ka komunidade populasaun sira iha Timor-Leste rona dehan Amu Papa atu mai hala'o vizita iha Alma sira-nia fatin, iha inan-aman sira husi munisípiu konsege lori sira-nia oan to'o iha ne'e atu nune'e bele hetan oportunidade. Ne'e loos ka lae? Sin, durante ne'e barak mak lori mai iha fatin ne'e. Tanba fatin ne'e fatin espesiál, formasaun ba labarik sira ne'ebé ho nesesidade espesiál. Maibé ami tuir protokolu ne'ebé mak iha katak labarik ne'ebé mak hela iha ne'e no sira ne'ebé mak durante mai hala'o formasaun ida-ne'e, ida-ne'e mak ami fó ona naran tuir lista ne'ebé mak ita hato'o ona iha igreja no mós iha na'i-ulun sira estadu nian. Tanba ne'e sira ne'ebé mak lori mai, sira iha ne'e mós bele reprezentante ba sira hotu ne'ebé mak la konsege mai iha fatin ida-ne'e. Oh, depois de sira mai, sira la konsege tanba regulamentu ka servisu protokolár la bele fó autorizasaun ba ema hotu-hotu. Depois de madre sira esplika ba sira, oinsá sira fila ho sira-nia mensajen ruma ka sira-nia sentimentu oinsá? Iha nu'udar ita ema umanu dala barak, ne'ebé mak ami hasoru katak, bahasa Melayu katak beban moral hotu. Maibé wainhira ita esplika balu komprende, balu ladún simu, maibé ami fiar katak pasti ba oin ho formasaun ne'ebé mak hotu-hotu hetan iha fatin ida-ne'e, ne'e sai lisaun boot ida ba ami no mós ba sira. Atu nune'e buat ne'ebé mak agora daudaun akontese, ne'e sai grasa boot ida ba ami, no mós ba sira ne'ebé mak la hola parte iha fatin ida maske sira iha sentimentu triste, ida-ne'e mak ami tenke ser kontaktu nafatin ho sira no ikus mai, ami hato'o ba sira katak karik ne'e liu to'o ona vizita ida-ne'e, ami mós sempre bá ho buka tempu para bá vizita mós sira, iha fatin ne'ebé mak sira iha. No tuirmai, bele sira mós bele mai hala'o formasaun iha fatin ida-ne'e. Vizita ida ne'ebé Amu Papa sei hala'o mai iha Madre Alma sira-ne'e hanesan grasa boot ida ba Madre Alma sira hanesan tanba durante ne'e akumula labarik sira ho nesesidades espesífiku. Oinsá ita-boot nia sentimentu, hanesan Madre Alma sentimentu ho vizita, depois de vizita Amu Papa, ita-nia oan sira ne'ebé la, defisiénsia sira ne'ebé to'o oras ne'e seidauk hetan oportunidade, oinsá Madre Alma sira-nia esforsu atu fó atendimentu ba sira? Di'ak, sentimentu ne'ebé mak agora daudaun ami sente, iha sente orgullu, kontente tebetebes. Tanba bele hetan vizita ne'e espesiál tebes, liuliu ba labarik ho nesesidade espesiál. Iha bahasa Melayu karik dehan katak hanya yang mengalami yang dapat merasakan. Mistériu boot ida ba ami. Maibé sira ne'ebé mak la hola parte iha ne'e, ami sente triste uitoan. Maibé katak iha ami-nia misaun ne'e katak ema ne'ebé mak ami la to'o iha ne'ebá no sira la hola parte iha ne'e, ami sei bá iha ne'ebá. Menjangkau yang tak terjangkau. Ida-ne'e mak ami-nia fundadór nia moto ne'ebé mak hanorin hela mai ami. Ne'ebé ami la haluha ba sira. Wainhira vizita ne'e hotu tiha, ami sei bá vizita iha fatin-fatin ne'ebé mak kontaktu ona ho ami. Iha momen boot ida-ne'e mós katak ho vizita Amu Papa mai iha ami-nia fatin, no mós mai ita-nia rai doben ida-ne'e, ami fiar katak liuliu ba ho labarik nesesidade espesiál ne'ebé mak agora la mai hola parte iha fatin ida-ne'e, no mós sira ne'ebé mak iha uma, ami fiar no ami esperansa katak ho vizita ida-ne'e bele fó motivasaun ne'ebé di'ak ba ita hotu, liuliu katak haree labarik sira ne'ebé mak ho nesesidade espesiál, sira-ne'e ho ita hanesan. La iha diskriminasaun ho sira. Maske boot, maske ki'ik, ita hotu hanesan iha Maromak nia oin. Obrigada. Ida-ne'e mak entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho Madre Superiora Alma, Madre Gertrudis, no mós Madre Marta ne'ebé durante ne'e fó atendimentu ka fó asisténsia ba labarik sira ho nesesidade espesífiku. Tanba ne'e ita fiar katak ho preparasaun sira ne'ebé madre sira, Madre Alma sira prepara, ita fiar katak vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai iha Madre Alma sira sei la'o ho di'ak no susesu. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.